semalam kita mau cerita jisim, tapi sebelum itu saya lupa sudah. Hari itu kita mulai dengan 3 situasi. Satu, kamu berdiri di bus, kamu pegun, kamu di bus, kamu pegun, tiba-tiba bus bergerak ke depan, kamu rasa tertolak ke belakang, terhumbang ke belakang, settle. Kemudian kamu sedang duduk di dalam bus yang sedang bergerak. Kamu berdiri saja di bus, kamu tak bergerak. Jadi bus sedang bergerak, maksudnya kamu sedang pegun kan? Ya lagi. Nah, kamu sedang bergerak bersama-sama dengan bus, dan oleh itu kalau bus tiba-tiba berhenti, kamu akan coba terus bergerak, dan oleh itu kamu akan rasa kamu terhumbang ke depan apabila bus sudah berhenti. Oke, so yang ketiga ada satu lagi, yaitu kamu dalam kereta. Iya, dia belok kanan. Nah, ini sebenarnya apa? Nah, kenapa? Nah, kenapa begitu, awai? Sebenarnya apa berlaku? Nah, kenapa kamu? Sebab kereta pusing ke kanan, kamu akan rasa ke kiri. Nah, kenapa? Menentang. Bukan, tidak ada kaitan dengan perkataan itu. Dia menentang perubahan. Dia mengekalkan pergerakan keadaan asalnya, keadaan pegun ataupun pergerakan asalnya. Yaitu balik kepada itu. Dia sedang apa sekarang sebelum dia membelok? Pegun ke bergerak bersama-sama kereta? Bergerak bersama-sama dengan kereta, dia sedang menuju ke depan. Jadi dia akan coba terus menuju ke depan. Tetapi sekarang kereta belok ke kanan. Mau buat eksperimen nanti pergi kereta. Dia akan terasanya dia tertolak, kan? Ataupun dia akan rasanya dia sendiri terhumban ke kiri kan? Macam. Coba. Iya. Mau buat eksperimen. Boleh juga nanti kamu buat eksperimen lagi. Oke? Kereta. Oke, ini satu. Kemudian yang semalam kita ceritakan ialah apa? Jisim kan? Jisim dan inersia. Jisim tinggi, inersia tinggi. In fact, pada satu tahap nanti kamu akan belajar sebenarnya jisim adalah inersia. Sebenarnya itu je. Cara kita mengukur jisim ialah dengan mengukur inersia. Itu saja. Sebab berat lain, berat melibatkan graviti kan. So, persoalan yang semalam ialah yang tong kosong dengan tong berisi pasir. Kalau dia mula-mulanya pegun, yang manakah senang digerakkan? Yang tidak berisi sebab jisimnya kecil. Maksudnya inersianya kecil. Maksudnya kecenderungan dia untuk menentang perubahan ataupun kecenderungan dia untuk mengekalkan keadaan pegunnya adalah rendah. Manakala kalau jisimnya besar, inersianya tinggi, maksudnya kecenderungannya untuk terus pegun adalah tinggi, so maka susah untuk kita menggerakkan dia. Oke, ataupun kecenderungan dia untuk menentang perubahan adalah tinggi lah. Oke, tapi lebih senang kamu tengok dia berat, jisimnya tinggi, jadi inersianya tinggi, so kalau dia pegun dia akan susah ditukarkan menjadi bergerak. Boleh, tetapi kamu perlukan daya yang tinggi. Oke. Yang kedua itu yang selalu terkeliru. Apa? Pegun kan, ini pegun kan. Yang satu lagi bergerak kan. Oke. So kalau dua-dua pun sedang bergerak, yang manakah senang diberhentikan? Tapi itu bukan jawaban kamu semalam kan? Iya. Nah, kenapa? Jadi di mana kamu silap? Yang senang, yang susah, senang. Susah. Jadi yang berat itu yang senang diberhentikan. Yang berat itu senang ke susah diberhentikan? Susah. Semalam kamu jawab senang kan? Iya. Nah, kenapa? Itu kurang. Nah, saya mau kamu kaji balik kenapa kamu lihat tertipu. Coba semalam saya tanya, ada 2 tong di sini. Lepas itu kamu coba gerakan dia. Kita dapati yang kosong itu senang digerakkan, yang berat itu susah digerakkan. Oke, lepas itu yang mana senang diberhentikan? Ya, kenapa? Sedap dalam otak kamu masih ternampak yang ini sebenarnya dia ada trik itu sebenarnya. Kita boleh trik orang yang begini. Kita mulai dengan cerita ini. Sekarang di otak kamu ada apa sebenarnya? Di otak kamu sedang fikir, wih,
Yang ini sedang berpusing begini. Yang ini sedang berpusing begini. Kan? Di otak kamu sudah masih di situ. Oh ya, yang ringan itu senang digerakkan. So sekarang dia bergerak cepat. Yang berat itu bergerak sedikit. So siapa senang diberhentikan? Yang itu. Oke. So apa masalahnya? Bolehkah kita bandingkan begini? Adilkah kita bandingkan begini? Tidak, sebab satu sedang bergerak laju, satu sedang bergerak lambat. Kalau kita mau bezakan yang mana senang diberhentikan, kamu mesti contohnya gerakan sama-sama ataupun dalam kes ini kudunya lepaskan dia daripada ketinggian yang sama, lepas tu kamu di sini. Nah, tahan dia. Nah, dan sangat jelas. Nah, yang berat itu kamu akan mati. Nah, sebab bila kedua-duanya sedang bergerak dengan laju yang sama, siapa yang senang diberhentikan? Yang ringan. Yang berat ini mungkin mati kamu di situ. Patah tangan. Oke. Kenapa ini penting? Ini sebenarnya training untuk otak kamu berfikir. Kan bila kamu membandingkan sesuatu, kamu mesti pastikan keadaan yang kamu banding itu adil. Kamu tak boleh tengok satu faktor, lepas tu faktor lain tak sama, macam mana kamu boleh bandingkan? Itulah banyak-banyak perkataannya kan. Pemboleh ubah dimalakan, pemboleh ubah di sini di situ. Tapi kamu faham konsepnya, kamu tengok yang begini. Maka sekiranya kamu nampak satu budak handsome, yalah kamu nampak budak handsome terus budak handsome, dia baik, teruslah kamu pilih dia. Jangan. Kan? Kenapa ada yang terasa handsome di sini? Oke? Sepatutnya apa? Yalah dia handsome. Tengoklah perangainya. Tengoklah dia punya pembelajaran, pandai ke tidak. Nah. Tetapi yalah kamu jangan tengok ada dua orang kamu pilih. Kamu tengok handsome terus ambil yang handsome. Jangan. Tetapi sekiranya kamu banding kedua-dua perangai pun bagus, pembelajaran pun bagus, dua-dua pun bagus, apa salahnya kamu pilih lebih handsome? Nah kan. Tetapi jangan terus kamu itu yang ini sebenarnya fizik mengajak kamu untuk membandingkan. Kan? Itu saya kata. Yang penting bukan saja dia punya apa, tapi pemikiran kamu. Bagaimana kamu kadang kalau kamu kena perlahankan otak kamu. Dan jangan mudah tertipu. Kancil, motor lah, bas lah, bukan bas lah, sekarang banyak lori kan. Bodohnya, lori bermuatan dengan motor, rum. Kaki yang sama. Ini bukan orangnya di sini. Oke. Yang manakah senang digerakkan dari keadaan pegun? Dua-dua pegun, yang mana senang bergerak? Motor. Cepat sebab inersianya rendah, sebab jisimnya rendah. So dari keadaan pegun kepada pergerakan dia senanglah. Yang lori itu dia mau bergerak. Nah, perlukan pelan-lahan baru dia boleh bergerak kan? Sebab inersianya tinggi, terutamanya dia banyak muatan. Oke. So motor senang digerakkan, yang lori muatan penuh itu susah digerakkan. Yang mana senang diberhentikan? Nah, tak tertipu dah. Macam sedikit lagi kamu tertipu kan? Masih sedikit lagi sebab kamu masih ingat, sengaja saya cakap tadi, motor itu sudah laju, lori itu masih perlahan. Kamu tak boleh banding begitu. Kamu kena bandingkan turun bukit, lori sedang sangat laju, motor sedang sangat laju. Yang mana senang diberhentikan? Motor. Lori ini tak boleh diberhentikan sudah. Memang kemalangan. Ya. Kadang kalau orang tidak tahu, dia tak paham lori ini, walaupun katakan dia tak begitu laju pun, memang sangat susah diberhentikan. Walaupun lori je, saya bawa Ferrari, potonglah di depannya begini. Kalau tiba-tiba ada kucing, nah kamu break. Nah kamu break, kamu boleh break sebab kamu ringan.
Ini tak boleh break. Nah, kempis lah kamu di situ. Biarpun ada airbag enggak. Airbag itu nanti kita akan jelaskan di mana. Momentum, tapi kita belum masuk momentum. Sekejap, oke. So, oke, balik kepada ini. Sudah selesai? Kenapakah kamu bila kereta berpusing ke kanan, kamu akan rasa seakan-akan badan kamu tumbang ke kiri? Kamu akan rasa seolah-olah kamu ke kiri. Sepatutnya kita buat macam mana? Macam yang semalam pun sebenarnya it helps kalau kamu boleh melukis. Ya ini kan? Dia sedang bergerak. Bila dia sedang bergerak, sebenarnya kalau kamu lukis begini sangat obvious. Kereta sedang bergerak bermaksud kamu pegun kan? Tidak, kamu pun bergerak. Nampak? Kamu sedang bergerak. So tiba-tiba kalau katakan kereta terberhenti, kamu pun akan cuba bergerak ke sini. Itulah kamu akan terhumban keluar. Gembiranya kalau terhumban. Kalau tak payah kereta pun, kamu di atas troli pun akan benda yang sama. Atau ada ke kursi yang boleh bergerak sini? Ataupun troli kah? Kan? Troli. Orang menolak di sini. Dia tolak-tolak lah kamu kata, seronoknya. Lepas itu tiba-tiba dia berhenti. Kamu kata pelanting ke depan kan? So sama dengan sini. Yang penting kamu tengok kedudukannya. Senang je. Selepas sesuatu masa kereta sudah di sini. Tapi badan kamu cuba ke depan, maksudnya badan kamu di sini. Yalah kalau pintu terbuka memang kamu terkeluar. Bahkan kalau tidak ada, kalau ada tingkap pun, nah kamu akan rasa kamu seolah-olah kamu terhumban ke pintu itu. Tapi sebenarnya bukan kamu yang bergerak ke kiri. Nah, kereta bergerak ke kanan masalahnya. So pantat kamu bergerak ke kanan sebab pantat kamu di atas kursi. Nah, tapi badan kamu coba mengekalkan kedudukan asalnya. Nah, so pantat kamu ke kiri, ke kanan, badan kamu coba ke depan. Itulah kamu akan rasa begitu. Kan? Oke, nanti kamu mau buat eksperimen. Oke, contoh-contoh yang perlu dijelaskan dengan inersia dengan jisim. Sebenarnya itu kita sudah tengok contoh kan? Kita sudah fahamkan semua. Lepas itu contoh-contoh apa? Contoh-contoh sos tomato itu sudahkah kita terangkan? Macam belum. Sos tomato itu apa? Kita mau keluarkan sos tomato daripada botol. Kita pegang botol itu, kita gerak dia dengan laju. Sebelum sampai ke pinggan, kamu berhentikan dia punya botol. So, bila kamu sedang bergerak, sos di dalam sedang bergerak bersama-sama dengan botol. So, bila tiba-tiba kamu berhentikan botol, sosnya masih terus bergerak. So, dia terkeluar lah. Kecuali kalau kamu tidak mau dia terkeluar dari botol, kamu terus karena pergerakan botol kamu sampai ke pinggang. Pecah. Itu satu. Apa lagi? Inersia. Sebab yang ini tidak ada kaitan dengan jisim. Yang lain saya rasa kita nampak sudah semua kan, pinggan dan sebagainya, di atas dan sebagainya. Tapi yang berkaitan dengan jisim, tukul, kepala tukul, kamu mau ketatkan nggak? Ketatkan kepala tukul. Betul. Kamu mau ketatkan dia? Hentak macam mana? Dari atas kepalanya. Kalau logiknya kalau kita mau ketatkan hentak beginilah kan? Iya. Doesn't work. Dari di bawahnya, di kakinya begini. Pijak batangnya dari Begini kamu hentak. Iya. Enggak. But why? Ini tak pernah pegang tukulnya nih. Ketat. Nah, akan ditambah dia ketat kan? Tidak, longgar kah? Tambah dia longgar. Laki pun tak pernah pegang tukul. Kita mau ketatkan sebenarnya kita mau yang di sini kan kayu, sini kan dia ada lubangnya kan, besinya kan. Kita mau ketatkan sebenarnya kita mau masuk ke keluar.
Masuk. Takkanlah kita mau dikeluar daripada Jadi, batang hendak dari ini. batangnya. Kan? Tapi kenapa kita hendak begini? Macam tak logik. Supaya jatuh tambah yang Apa. Yang ini, yes. So kamu akan gerakkan dia, ke bawah bersama-sama. So tuku dengan pemegang bergerak bersama-sama. Lepas tu pemegang sampai ke lantai. Kepala tukul tadi sedang bergerak ke bawah. Very good. Dan kepala tukul adalah berat sebab dia besi. So inisialnya tinggi. So kalau dia sedang bergerak, ini akan susah diberhentikan. So bila sampai ke sini, walaupun pemegangnya sekejap saja dia boleh diberhentikan sebab dia dibuat daripada kayu ataupun plastik yang ringan, kepala tukul kamu akan teruskan pergerakannya ke bawah, dan oleh itu dia akan diketatkan. Ya, dan bukannya begini. Nampak? Ini salah satu contoh. Kamu tengok kalau ada contoh lagi yang belum kita bincang, boleh kita bincang. Lepas ni. Lepas tu ada satu contoh kan yang kamu dikejar kerbau. Kamu dikejar kerbau. Macam kucing. Dorang bilang kalau pocong manjat itu lari zigzag. Pocong. Oh, pocong itu lain sebab dia. Pocong itu lain. Okay. So, kamu lari macam mana? Kamu lari lurus ke kamu lari lintang punggang? Kenapa? Sebab kerbau ada 4. Dia ada 4 kaki. Dia tidak apa? Sebab badannya tunduk. Sebab bandingkan kamu dengan kerbau, siapa lebih berat? Masih baik. Jadi kalau orang gemuk Taklah lebih gemuk dari kerbau. Okay, so bila dia punya jisim besar, kerbau laju juga kan? Laju. Tetapi sebab inersianya tinggi, dia susah tukar dia punya arah pergerakan. Kamu ringan, kamu senang membelok, dia susah membelok. Sebab jisimnya besar, kan? Okay. Nah, tapi penting di sini kamu kena faham betul-betul. Sebab ada, kalau dia tak faham betul-betul, dia ingat, oh ya, saya ingat cikgu tu katakan kalau dikejar, kamu lari lintang punggang, lepas tu dia nampak anjing. Dia nampak anjing, sebab dia lari lintang punggang. Siapa lagi pandai membelok, anjing ke kamu? Anjing. Nah, itulah pentingnya kamu kena faham betul-betul, jangan ingat separuh. Anjing sangat cepat membelok, kamu nampak mereka membelok macam motosikal kan? Kucing pun laju membelok kan? Dia sangat laju membelok. Sudah tentulah sebab salah satu juga sebab dia rendah kan, so dia senang membelok. Nah, tapi jisimnya kurang. So itu saya kata kadang-kala detailnya sangat penting. Jangan ingat separuh, nanti tersalah aplikasi. Saya rasa beberapa contoh lagi lah belum kita sentuh. Kamu balik, kamu cuba tengok bagaimana terangkan. Yang selalu saya nampak payung. Melibatkan apa? Air hujan dengan apa? Oke, satu payung. Apa lagi? Yang tali keledah pun ada sedikit. Tali keledah. Bila kamu pasang tali keledah kan, kamu tarik perlahan ke kamu tarik laju. Nah, bila kamu pasang. Nah, dia ada kaitan juga dengan inersia. Apa lagi? Ada contoh lain yang boleh kita bincang? Kalau tidak ada, kamu cari lagi contoh-contoh lain lah. Bisa kita bincang. Oke.